Azul fell-awen srid seg At Yanni, anda tella tmeɣra n uẓref neɣ n lfeṭṭa, am akken teẓram, mkul aseggas neɣ myal aseggas ilaq ad nerzu ɣer dagi. Nemlal-d gma-tneɣ Fikir, d yiwen yeṭṭafaren Tamaziɣt Musawi, azul fell-ak. Azul fell-awen, aslama, mreḥba yes-wen Tamaziɣt, aslama. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, chaque année trezzum-d akka ɣur-neɣ. Qqareɣ-as wigi c'est des fidèles de la fête du bijou-agi. Mreḥba yes-wen. Tanemmirt, ad k-steqsiɣ akka ciṭuḥ ayen yeɛnan les prix, yeḍra d tidet ɣlayit akka neɣ yezmer ad d-yaɣ yiwen? Oui, yezmer ad d-yaɣ yiwen. Llan ṣṣwaleḥ ɣlayit cwiya par rapport ɣef lmerjan-is, ɣef la qualité de travail. Aql-aken deg At Yanni, tfehmeḍ? Ma tafeḍ akka ki lḥaǧa icebḥen imanen, Allah ibarek. Acki-tt. Twalaḍ? Acḥal tinna? Testahel ssuma-s. Tagi txeddem, teɣli 6 melyun u 500. Testahel-itent, yeɛni? Testahel-itent? Lɛali-tt, mi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Acu, d lxedma yelhan, lfeṭṭa lɛali, garantie. Lfeṭṭa n At Yanni. Lfeṭṭa n At Yanni. Voilà. Tanemmirt. Allah yesselmek, merci. Ṣaḥit, ssarameɣ-awen afud igerrzen, ncallah. Ncallah, ya ncallah ad d-tuɣal lfeṭṭa s annar, tiqbayliyin ttwassnent akka s uxelxal d ddaḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik, afud igerrzen. Tanemmirt. Ṣaḥit.